Ngibulise egameni lenkosi uJesu Kristu umNazarethe, ndibulise kubantu bonke abakhona egameni likaYesu. Namhlanje ndiyathanda ukuthi sijonge izwi lenkosi ngokubhaliwe kwincwadi kaMathew chapter 24, chapter 24 lapho izwi lenkosi lithetha malunga nezinto ekufuneka siziqaphele, nezinto ekufuneka sizijongile ukuthi siphila kwixesha lini, ngoba kubalekile ukuthi njengoba sikholwa abangcwele uyazi isizini okuyo, haleluya, futhi uyazi nesizini isizukulwana esikhona esiphila phansi kwayo. Ngoba mawuwazi amaxesha, haleluya, ngoba uNkulunkulu naye unguThixo wexesha, haleluya, unguThixo wesizini ngesizini, haleluya. Kukhona amaxesha whereby uthi njengoba ukholwa kungenzeki ngendlela ocinga nendlela o-expecte ngayo ukuthi kuza kwenzeka. Loo nto doesn't mean ukuthi uNkulunkulu akakho, okanye uNkulunkulu ukushiyile, okanye uNkulunkulu akawuva umthandazo wakho, kodwa yingokuba ukwisizini yeso sikhathi and funeka ukwazi ukubhekana nayo lo sizini, haleluya. And akekho omnye umuntu, haleluya, ongomnye ongakwazi ukuthi agqithe kule sizini, okanye le sizini angeke iskitshwe, haleluya, because of inobunzima kuwe, haleluya. But yisizini yokuba ube kwi-test, uThixo akuteste, akubone ukuthi uthembakala kangakanani na, ukwi-test yokuba uyakwazi ukumelana nazo zonke izinto. We see ukuthi eneneni uThixo, he is the one that can test people, and siyazi ukuthi even when sijonga kumaqhawe amandulo, masiva nakwimbali ukuthi oJobi nabo they've been tested, haleluya, ukuthi eneneni ukholo lwabo, haleluya, lulungile na, haleluya, ukuthi bangahamba nayo inkosi uJesu, haleluya. Ithi iBhayibhile ke wathetha uThixo wavumelana, masifunda masiyapha kuYobhi, wavumelana noYobhi noSathane ukuthi umqalile na umkhonzi wami uYobhi, haleluya. And he replied, the devil replied, haleluya, ukuthi how come ndingamqala kanjani na uYobhi, haleluya, ngoba you know ukuthi umbiyele, umngqingile, haleluya. And you must understand xa ukholwayo ukuthi ungumzobiyelweyo, haleluya, ungqungiwe. Ithi iBhayibhile ungqungiwe ngemva nangaphambili, haleluya. Noba uyaphi, noba kwenzeka ntoni, yazi ukuthi wena you are protected, haleluya. Igazi likaYesu, haleluya, impilo le yakho yokukholwa, haleluya, is been surrounded, haleluya, by the angel. We see that, haleluya, masifunda izwi likaThixo kwindumiso 91, haleluya. Ithi no calamity will come near you, hallelujah, no plague, hallelujah, no witchcraft will come near you, hallelujah, ngoba wena you are protected, hallelujah, you are untouchable, hallelujah. So njengoba sikholwa yazi ukuthi wena ungumntwana kaThixo futhi uprotected, ukhuselekile, hallelujah. Akukho nto, hallelujah, you don't have to worry, hallelujah, awuba uziwarishe ngabantu ukuthi bakuthakatha kangakanani na, abantu abakufuni kangakanani na. But understand into enye ukuthi njengobiziwe ukuthi ungumntwana kaThixo, haleluya, uthethelwe lizono, haleluya, uphume emnqamlezweni, haleluya, yazi ukuthi ubomi bakho, haleluya, bufihliwe ndawenye neKristu, haleluya. Wena uye uKristu, haleluya, uKristu uphila kuwe ngaphakathi, haleluya. So awudingeki ukuthi woyike okanye uzibone ukuthi ingathi ushiwe nguThixo, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo, haleluya, uBaba, haleluya, akashiyani namntu, haleluya. uNkulunkulu esimkhonzayo uyena ohamba nathi, haleluya. Imeko nezimo zingavumi, kodwa uNkulunkulu ngoba enguThixo ovumayo, enguThixo onamandla onke, enguThixo
onako ukwenza konke okungenokwenziwa ngabantu. Nguye ohamba nathi, nguye osithwalayo, ngoba uyasithwala ngezingalo zakhe, uyasithwala. Haleluya. Nathi sesihamba sibone kwezinye izinto sigqithile, singazi ukuthi sigqithe kanjani, kodwa ngoba sithwelwe nguye osiphakamisayo, nguye ohamba nathi. Haleluya. Ngoko ke ingako ndithi sazi isikhathi. Haleluya. Kubalulekile ukuthi wazi isikhathi sakho ukuthi uphila kweyiphi na imeko. Haleluya. Uphila kweliphi ixesha. Haleluya. So that loo nto leyo izawukwazi ukuthi ikwenze uqonde, haleluya, amaxesha kaThixo namaxesha abantu namaxesha ezinto ekufanele baziyenzeke emhlabeni. Uwazi ukuthi naw xa kukhona le sign okanye kukhona le ndlela yenzeka ngayo, haleluya, it symbolize into uNkulunkulu awayeyityhilile elizwini lakhe. Masifunde ke izwi lenkosi ngokufutshane. Haleluya. But before sifunde izwi likaNkulunkulu, ndiyathanda ukuthi sithandaze babo ingcwele, babona amandla onke, egameni likaJesu Kristu umNazarethe. Moya oyingcwele, wena wedwa Nkosi uthembekile, wena wedwa Somandla uyaphila, wena wedwa Nkulunkulu onamandla onke ungefaniswe nanto.